Peimeva ko Paraguay amandajépe, pende rérape omomaitei ko'ápe karai Víctor Sánchez-pe, kuñakarai Adela Alcalá de Chivero, Secretaría Políticas Lingüísticas motenondehára, che irũnguéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua peiméva ko'ápe, che joyke'ykuéra ha opavetépe, oĩ ko'ápe che rembireko, che ra'ykuéra, che sy, ha ame'ẽ peẽme maitei ha avei ha'e peẽme avy'aitereiha ikatu rehe Junta Municipal de Asunción rupive, táva Paraguay amandaje rupive ahupyty ko jopói porãite. Avy'a ha ha'ese peẽme pe peẽ pejapóvo kóva ko mba'e, ndaha'éi che añónte pe pejapóva pe che jehechakuaa, pejapói peteĩ jehechakuaa tuicháva ñane ñe'ẽ guaraníme. Peẽ peikuaaháicha heta ára guarani ohasa asy, ñane retãme oĩ heta ñande rapicha oñemboyke va'ekue oñe'ẽ hague rehe guaraníme, ha péina ko aty porãite rupive ko'ápe oiko peteĩ jehechakuaa guarani ñe'ẽme. Péva tuicha mba'e, umíva katuete pende apytépe oĩ oikuaáva guarani ko'ág̃a ha'e ñane retã ñane retãmaño iñasãiva avei ko Mercosur-pe, ndahi'aréi pe hérava Parlamento del Mercosur, Parlasur oje'éva, omoañete pe guaraníme ha ko'ág̃a oĩ tapépe, ápe peñembyatyháicha, oĩta avei ombohasáva guaranígui castellano-pe ha guaranígui portugués-pe. Péva peteĩ tembiapo.